Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннисене чысларӗҫ. Кӑҫал ҫак сумлӑ ята Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн тӗп директорӗ Елена Бадаева тивӗҫрӗ. Тинех асфальт хума пуҫланӑ. Шупашкарти Граждански урамӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне троллейбус яма палӑртаҫҫӗ. Кичем сӑнлӑ ҫуртсене илемлетет. Урамра ӳкерекенсен искусствипе кӑсӑкланакан Шупашкар каччи «Формат АРТ» фестивале хутшӑнать. Мускавра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗпе Ирек Файзуллинпа тӗл пулчӗ. Ку тытӑмри наци проекчӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланине, черетре тӑракан 2000 ытла тӑлӑх ачана пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерессине, юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерсене куҫарассине сӳтсе яврӗҫ. Федерацин ҫурт-йӗр проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра 2000 ытла тӑлӑх ачана пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтермелле. Ҫитес пилӗк ҫулта ҫак ыйтӑва татса парас тесен федераци хыснинчен уйӑракан укҫана ӳстермелле палӑртрӗ Олег Николаев. Унсӑр пуҫне ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакан 680 ҫынна хӑтлӑ хваттерсене куҫармалла. Ку 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Ене ҫӗнӗ программӑна кӗме май парать. Унпа килӗшӳллӗн 2020-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн шута илнӗ юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫӗре куҫарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗпе федераллӑ министр хута яман объектсем пирки те калаҫрӗҫ. Ку шута Шупашкарти хӗллехи спорт центрӗнчи роликлӑ йӗлтӗрпе ярӑнма май паракан ҫул та кӗрет. Ӑна федерацин ятарлӑ инвестици программине кӗртме палӑртнӑ. Трассӑна туса пӗтермеллине Раҫҫей строительство министерствинче те ӑнланаҫҫӗ. Олег Алексеевич объекта хута ярасси Чӑваш Еншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӗсене сӳтсе явса эпир ӗнтӗ малалла мӗнле ылмашӑнусем кӗртесси пирки, вӗсене пурнӑҫра мӗнле йӗркелесе пырасси пирки калаҫса татӑлса сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ тата тӗрлӗ енлӗ шухӑшсене те ҫирӗплетсе хӑвартӑмӑр. Унсӑр пуҫне Ирек Анварович лайӑх хыпарсем те пӗлтерчӗ ӗнтӗ. Ҫитес 5 ҫул хушшинче Чӑваш Республики тӗрлӗ пурнӑҫ енӗсене модернизацилеме 7 миллиард ытла укҫа-тенкӗ илме пултарӗ ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫе эпир питӗ хастар планласа йӗркелесе пыма ӗнтӗ паллах палӑртса хутӑмӑр хамӑра валли. Шупашкарти Граждански урамӗнче пурӑнакансемшӗн тинех савӑнӑҫ ҫитрӗ темелле. Кунта тӑватӑ ҫухрӑм тӑсӑлакан ҫулӑн сылтӑм енчи ярӑмне асфальт хума пуҫларӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче ку ӗҫсене вӗҫлемелле. Вырӑнти ларупа паллашма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Ирхине 7 сехет. Граждански урамӗнче машин-трактор сасси татӑлмасть. Ҫул тӑвакансем ир пуҫласа каҫчен икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Газпа ҫыхӑннӑ чӑрмавсене пӗтерсен ҫак эрнере ӗҫе тата та хӑвӑртлатнӑ. Газа трубасене виҫӗ давление горгаз пулӑшнипе пирӗнпе пӗрле совместно ӗҫлесе ҫак участока тӑватӑ кун хушшинче хурса Дорис валли фронт работы уҫса патӑмӑр. Виҫӗ давлени пирӗн ҫӗнӗрен хурнӑ полностью. А ылмаштарнӑ вырӑнсем, проблемный вырӑнсем тоже пӗр 50 метр патнелле ылмаштарнӑ. Ҫӗнӗ вырӑнсем кашни давлени 100 метр таран хурнӑ. Ӗҫе васкакансем хӗвел ҫӳле хӑпарса ҫитичченех урамра шавлама пуҫлани кансӗрлес вырӑнне тинех савӑнтарнине палӑртаҫҫӗ. Шавӗ, тусанӗ тахҫантанпах тертленетпӗр ӗнтӗ. Икӗ ҫул пырать ку пирӗн, икӗ ҫула яхӑн. Анчах та вот мӗн тӑвас тен ӗнтӗ, чӑтма тивет. Ҫулӗ кивӗ пулнӑ, коммуникацисене пула ӗнтӗ унта ҫав документацине пула час пулман тесе ӑнлантараҫҫӗ ӗнтӗ прорабӗсем. Эпир те ыйтатпӑр ахаль ҫынсем. Ну, чӑнах та, халӑх пурӑнакан микрорайонта ҫул тӑвасси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ мӗн савӑнтарать пире, авӑн уйӑхӗнче 17-мӗш номерлӗ троллейбуса яма шантараҫҫӗ. Ҫакӑ та савӑнтарать пире. Унсӑр пуҫне тата 11-мӗш троллейбус та хӑйӗн малтанхи маршручӗпе ҫӳреме пуҫлать тесе пӗлтерчӗҫ. Шупашкарти троллейбус ӗҫченӗсен халӗ канса ларма вӑхӑт ҫук. Фруктовӑй урамран пуҫласа Грасис урамӗ таран пралуксене карнӑ. Ӗҫлемелли тата тепӗр ҫухрӑм юлнӑ. Вунӑ кунра ӑна пурнӑҫласа ҫулӑм пӗр енӗпе Чапаев поселокне ҫити троллейбус яма палӑртаҫҫӗ. Каялла вара вӑл Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне Энтузиастсен урамӗпе кайӗ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ кунта шӑтӑк-путӑкчӗ. Халӗ вара эсир хӑвӑрах куратӑр, хӗрсех асфальт хураҫҫӗ. Кунсерен 25 техника ӗҫлет. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ку енче ҫула пӗтӗмӗшле уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Киввисен вырӑнне ҫӗннисем. Коммуналлӑ хуҫалӑха аталантаракан фонд пулӑшнипе Ҫӗмӗрлере тата Куславккара ӑшӑ тата вӗри шыв пӑрӑхӗсене улӑштарӗҫ. Кун пирки калакан килӗшӗве фондпа Чӑваш Республикин строительство министерстви ҫирӗплетнӗ. Ҫӗмӗрлере тӑватӑ, Куславккари пӗр объекта хута яма республика бюджетӗнчен 200 миллион ытла тенкӗ уйӑрӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑха аталантаракан фонд икӗ хут ытларах парӗ. Строительство ӗҫӗсене 2024-мӗш ҫулччен пурнӑҫламалла. Ҫитес вырсарникун Чӑваш Ен тӗп хули хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Кӑҫал Шупашкар 553 ҫул тултарать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх хулан кунӗ умӗн Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннисене чыслаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак сумлӑ ята Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн тӗп директорӗ Елена Бадаева тивӗҫрӗ. За весомый вклад в социально-экономическое развитие города Чебоксары, столицы Чувашской Республики и особые заслуги в области хлебопекарной и кондитерской промышленности звание «Почетный гражданин города Чебоксары» присвоено Бадаевой Елене Игнатьевне. Елена Бадаеван кун-ҫулӗ Шупашкар хулипе тачӑ ҫыхӑннӑ. 58 ҫул вӑл пӗрремӗш ҫӑкӑр заводӗнче вӑй хурать. 37 ҫул предприятине ертсе пырать. Ку вӑхӑтра йывӑрлӑхне те сахал мар курма тивнӗ унӑн. Уйрӑмах иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш, 90-мӗш ҫулӗсем аса килеҫҫӗ хулан хисеплӗ ҫыннине. Хлебозавод вӑл пирӗн пулнӑ бракодел. Унта питӗ нумай вӑй хума лекрӗ. Свое умение, знание тенӗ пек кунта ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр шутласа выртса ирхине пырсан ӗҫре, конечно, малтан ҫынсемпе тӗл пулса калаҫмалла, вӗсен настроенине пӗлмелле, мӗнле настроенипе вӗсем килеҫҫӗ ӗҫе. Унтан питӗ хытӑ пирӗн пахалӑх ҫӑкӑрӗ килет. Ҫынсем предприятире яланах тӗп вырӑнта. Мӗнле йывӑр пулсан та Елена Бадаева завод ӗҫченӗсене хавхалантарма тӑрӑшнӑ. Уйӑхне тӑватӑ хутчен шалу тӳлес йӑлана та ҫак тӗллевпех кӗртнӗ. Халӗ предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ӗҫ-хӗле кунта механизациленӗ. Яваплӑха туйса чунтан парӑнса ӗҫлесен кӑна пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулать. Елена Игнатьевнӑн пурнӑҫӗ, шӑпи, ӗҫӗ-хӗлӗ пирӗншӗн тӗслӗх, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сумлӑ ята тивӗҫнипе саламланӑ май. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн республикӑра социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисен ҫывӑхӗнчи ҫул каҫмӑшсене, светофорсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ «Хӑрушсӑрлӑх ҫулсем» проектпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Шупашкар Пухӑвӗн депутачӗсем хулари хастар ҫынсемпе пӗрле Шупашкарти 40-мӗш тата 41-мӗш пӗлӳ ҫурчӗсене ҫитрӗҫ. Мӗнле ҫитменлӗхсем асӑрхарӗҫ-ха? Малалла тӗплӗнрех. Образовательные учреждения, школы, детские сады, детские больницы. Мониторинг будет проводиться по всей территории Чувашской Республики. Ҫуран каҫмалли ҫула Шупашкарти 40-мӗш шкул ҫывӑхӗнче нумаях пулмасть ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Унччен маларах ку тӑрӑхра пурӑнакансем те, ҫак вӗренӳ учрежденине ҫӳрекенсем те юнашар аллейӑри каҫмӑшпа усӑ курнӑ. Малашне кунта хӗвел пайӑркинчен вӑй пухса ӗҫлекен Т-ҫиччӗ светофор вырнаҫтарасси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ тӗрӗслекенсем. Шупашкарта ун пеккисем 11 ҫӗрте пур ӗнтӗ. Ман ача ҫак шкулта вӗренет, кӑҫал кӗҫӗнни те каять ҫак шкула. Мана ҫакӑнта светофор кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ, мӗншӗн тесессӗн пур машинӑсем те чармаҫҫӗ, хӑвӑрт иртсе каяҫҫӗ. Кирлех пуль теп светофор. Унсӑр пуҫне ача-пӑча йышлӑ каҫса ҫӳрекен вырӑнта йывӑҫсем чашкӑрса кайни те вӗсене килӗшмерӗ. Шупашкар хула администрацине ку ыйтӑва тимлӗх уйӑрма хушрӗҫ. Общество хастарӗсем хулари 41-мӗш шкула та ҫитрӗҫ. Ҫитменлӗхсем ҫукпа пӗрех. Вӗрентӳ, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсен ҫывӑхӗнче светофорсем, каҫӑсем тата ытти хӑрушсӑрлӑх объекчӗсене вырнаҫтарма 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Светофорсем, конечно, это шкул умӗнче пулмалла, потому что этот машинӑсем питӗ нумай вообще хальхи вӑхӑтра вӗсем чарӑнма вӑхӑтра чарӑнса тӑрсан питӗ лайӑх пулмалла, конечно. Выртакан полицейскисем хӑвӑртлӑха чакарма пулӑшаҫҫӗ. 40 километртан иртме юрамасть. Ҫак хӑрушсӑрлӑх йӗркисем ачасен пурнӑҫне упраса хӑварасса шанать тӳре-шара. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Финанс министрӗн вырӑнӗнче пулса курчӗҫ, пуҫ ватмӑшсемпе ребуссен тупсӑмне шырарӗҫ. Эткер центрта ҫӳрекен ачасен умӗнче ҫакӑн пек тӗллев пулчӗ. Унта финанс пӗлӗвӗпе квест иртрӗ. Кӗсье укҫи халӗ кашни шкул ачин пур. Анчах та унпа пурте тӗрӗс усӑ курма пӗлмеҫҫӗ. Квест тухнӑ вӑхӑтра хӗрачасемпе арҫын ачасем укҫа-тенкӗ перекетлеме, унӑн хакне туйма вӗренчӗҫ. Пухнӑ пӗлӳпе кунтах усӑ курчӗҫ. Паянхи квест пирӗн сакӑр станцирен тӑрать. Ачасем кашни станцинче тӗрлӗрен заданисем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку лагерьте, ку вӑйӑра лагерьте пурӑнакан ачасем хутшӑнаҫҫӗ, пӗтӗмпе сакӑр команда. Лагерьте пурӑнакан ачасем вӑйӑпа питӗ кӑмӑллӑ, татах кун пек занятисем ирттерме ыйтаҫҫӗ. Ҫак вӑйӑсен тӗп тӗллевӗ – ачасен финанс пӗлӗвне ӳстересси, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшасси, ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн ятарлӑ меслетпе паллаштарасси. Нухратпа тӗрӗс усӑ курма пӗлни укҫа-тенкӗ перекетлеме тата ҫӗршыв экономикин уйрӑм енӗсене ӑнланма май парать те. Ачасен финанс пӗлӗвне ӳстерес енӗпе вӗренӳсем татах та иртӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче Эткер центрта финанс тӗнчи профильлӗ смена уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Юрий Марков. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров ҫамрӑк тата профессиллӗ арт-стрит ӳнерҫисене хавхалантарма пуҫарнӑ конкурса кӑҫал пурӗ 14 регионтан 100 ытла заявка тӑратнӑ. Финала 14-ӑн тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар каччи Алексей Чернов. Вӑл Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнер факультечӗн пӗр стенине сӑрласа илемлетнӗ чӑн-чӑн арт-объект туса хунӑ. Сӑрӑ ӑстин ӗҫӗпе пирӗн корреспондент Елизавета Цветкова паллашрӗ. Сирпӗтсе ӳкермелли сӑрӑ баллонӗпе ӗҫлеме ҫав тери ҫӑмӑл пек туйӑнать. Сирпӗт те сирпӗт тейӗ пӗри. Анчах та кунта пысӑк ӑсталӑх тата чӑтӑмлӑх кирлӗ. Ҫак кӳлепен куҫ харшине ҫеҫ ӳнерҫӗ тӑватӑ хутчен ӳкернӗ. Пӗтӗмӗшле вара стенана илемлетме 50 баллон тата икӗ витре сӑрӑ кайнӑ. Халӗ чи кӑткӑс ӗҫсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Чи йывӑрри – хут ҫинчи ӳкерчӗке стена ҫине куҫарасси пулнӑ. Алексей Чернов Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнпа тӑван аслӑ шкулӑн сӑн-сӑпатне ҫӗнетме шут тытни ӑнсӑртран мар. Аслӑ ӗҫтешӗсем унӑн пултарулӑхне пысӑк хак пани уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗшӗн. Конкурс стрит-арт фестивалӗн теми вӑхӑт витӗр халӑхӑн культурин никӗсне кӑтартакан тема пулмалла. Пирӗн университетӑн иккӗмӗш вӗренӳ корпусӗ кунта музыкантсемпе ӳнерҫӗсем вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак корпус фасачӗ ҫинче ҫакӑн пек ӳнер пулни пирӗншӗн питех паха япала. Мӗншӗн тесессӗн кунта гипсовый пуҫ, кунта гитарӑпа вылякан хӗрача, кунта ӳкерекен арҫын, вот тӗссем кунта. Вот ҫав енчен теми питӗ чӑнах та ҫак фасад валли питӗ тата лайӑх. Но ку ӗҫ чӑнах та питӗ вӑйлӑ. Ҫӳлти шайра тӑракан стрит-арт граффити. Урамра ӳкерекенсен искусстви ҫулран-ҫул вӑй илсе пырать. Тахҫан ҫакӑ ашкӑнупа танлашнӑ пулсан, халӗ граффити туртӑмне ятарласа аталантараҫҫӗ. Хула урамӗсен сӑн-сӑпатне илем кӳме усӑ кураҫҫӗ. Фармарт фестивале хутшӑннӑ ӗҫсене авӑн уйӑхӗнче пахалӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чӳк уйӑхӗнче чыслама палӑртнӑ. Халӑх сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн виҫӗ сӑрӑ ӑстин ӗҫне палӑртӗҫ. Вӗсем 100 000 тенкӗрен пуҫласа 200 000 тенкӗ таран тивӗҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков. Хула кунӗ умӗн кикбоксинг спорт тӗсне юратакансене парне кӗтет. Тӗнче чемпионӗн сумлӑ ятне илессишӗн Раҫҫей чысне пирӗн ентеш Полина Петухова тата Беларуҫ Республикин спортсменӗ Карина Чаплинская тупӑшӗҫ. Ӑмӑрту ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре иртет. 23 ҫулти пике Полина Петухова тӗнче класлӑ Раҫҫей спорт мастерӗ, тӗнче чемпионачӗн бронза медаль хуҫи. Унӑн пухмачӗнче Европа кубокӗ те пур. Унсӑр пуҫне вӑл тӗнче шайӗнче иртнӗ Гран-при ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Тӑватӑ хутчен Раҫҫей чемпионӗ пулнӑ. Карина Чаплинская кикбоксинг, муай-тай сӗ енӗпе иртнӗ сумлӑ тупӑшусенче чылай хутчен ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Йӗрке тӑрӑх ӑмӑрту умӗн пӗр кун маларах вӗсене виҫеҫҫӗ. Полина 53 килограмм та 400 грамм, Карина вара 54 килограмм йывӑрӑш. Унтан тӳрех вӗсем пӗр-пӗрне куҫран пӑхса ӑмӑртрӗҫ. Йӗрки ҫапла, пӗр-пӗрне психологи тӗлӗшӗнчен парӑнтарасси. Ку авалтанах самурайсенчен пыракан йӑла. Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут шах-бокспа Гран-при турнирӗ пулать. Ӑмӑрту авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври шахмат чемпионачӗн суперфиналӗ шайӗнче иртет. Тупӑшӑва тӑватӑ регион спортсменӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем шах-бокспа Раҫҫейре чи вӑйлисен шутне кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – чӑваш каччи. Шахмат тата бокс. Кӗскен каласан шахбокс. 4 минут шахмат вылямалла, кайран тепӗр 2 минут ринга тухмалла. Спортӑн икӗ тӗсӗнче те ӑсталӑх кӑтартакана тупма ҫӑмӑлах мар. Хальхи вӑхӑтра питӗ аталанма ачасене валли тӗрлӗ меслет пур. Компьютер енӗпе тата ытти технологипе. Ку шахмат вӑл ӑс-тӑн пулмасан, пуҫра шухӑшлама пӗлмесессӗн ӑна компьютерпа выляймастӑн. Кунта лармалла, шутламалла, пӗлмелле. Бокспа шахмат иккӗшӗ те вӗсем интеллектуаллӑ вӑй тесе шутланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шахбоксингпа ӑмӑртусене хутшӑнма пирӗн Дима Прокопьев ҫӗнсе илчӗ путевка. Дима Прокопьев ачаранах шахматла выляма юратать. Ҫичӗ ҫултан вара ирӗклӗ майпа кӗрешме пуҫланӑ. Саккӑрмӗш класра пӗлӳ пухнӑ чухне бокспа туслашнӑ. Ҫӗршывра шахбокс вӑй илме пуҫласан ку енпе ӑмӑртусене хутшӑнма тытӑннӑ. Хӑйне евӗрлӗ вӑйӑ. Кунта ринга тухса боксла ҫапӑҫни ҫеҫ мар, пуҫпа нумай шухӑшламалла. Мӗнле ҫапмаллине те, шахмат кӗлеткисене ӑҫталла куҫарсан лайӑхрах пулни пирки те пуҫра тытмалла тет каччӑ. Халӗ ҫамрӑк хӗрсех ӑмӑртусене хатӗрленет. Бокспа Чӑваш Ен чемпионӗ, кикбоксингпа Атӑлҫири чемпион. Рингри тупӑшу ӑна хӑратмасть. Димӑна ытларах шах тата мат лартасси шухӑшлаттарать. Кунта ӑна Геннадий Егоров тренер тата шахматла выляссипе Чӑваш Республикин чемпионӗ ята тивӗҫнӗ Ангелина Козлова пулӑшаҫҫӗ. Шахбокса хутшӑниччен вӑхӑт пӗр уйӑх кӑна юлнӑ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Дмитрий Прокопьевӑн Пушкӑртри, Кабардин-Балкаринчи, Челябинскри спортсменсемпе тупӑшма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.